Ya he hablado un poco sobre los artilugios de Sniffles en el pasado, pero creo que es justo dedicarle un video totalmente centrado en sus aparatos. Aquí les dejo una lista de los objetos creados por Sniffles durante la serie. Este es visto en el episodio donde se estrellan contra una pequeña isla. Sniffles, con ayuda de un libro, utiliza piezas de un viejo autobús escolar para crear un cohete. Pero cuando él, Handy y Flippy arrojan a Lumpy, comienzan a volar fuera de control hasta chocar contra el sol. Este es uno de los inventos más extraordinarios de Sniffles. Por un lado, el material del cohete podría soportar la diferencia de presión en el espacio exterior, y era lo suficientemente potente para acercarse a gran velocidad al sol, y solo estaba hecho de un autobús escolar y un árbol. Otro testimonio de su ingenio es cómo usó la gasolina en el autobús para impulsar el cohete. En realidad, el combustible es necesario para impulsar los cohetes espaciales modernos, y todavía no son ni remotamente tan poderosos como el que hizo Sniffles. Sin embargo, también debe tenerse en cuenta que claramente no incluyó ninguna forma de freno o incluso controlar realmente el cohete, lo que provocó la muerte de todos los pasajeros. Esta máquina fue creada cuando Sniffles estaba enfermo y no podía alcanzar a las hormigas, ya que tenía la nariz tapada. Así que fabricó una máquina succionadora para ponerla sobre su boca y poder comerse a las hormigas. Desafortunadamente, estos astutos insectos invirtieron la función, haciendo que Sniffles fuera succionado de reversa, quedando como carne de lata. Además, este fue el primer artilugio creado por él en causar su propia muerte. Cuando Sniffles lo usa, es tan fuerte que le arranca ambos brazos, provocando que se desangre hasta morir. A partir de esto, se puede llegar a la conclusión de que el jetpack no solo tuvo un empuje enorme para al menos despegar del suelo, sino que fue tan grande y las correas se hicieron tan fuertes, lo que significa que en lugar de volar fue destrozado. Se cae después de un rato luego de que se acabara el combustible y aplastara su cuerpo. Sniffles recoge el imán gigante que inmediatamente termina alrededor de su torso, debido a su fuerte atracción magnética que atrae varios objetos metálicos en su camino. Es golpeado con una plancha calefactora, varios clavos, empalado en el ojo con unas tijeras, y muerto cuando una viga es clavada en su espalda. Por último, el imán atrae una bicicleta. Parece tener una fuerte fuerza magnética que puede atraer objetos desde una gran distancia. Hace que las cosas crezcan de tamaño. Es un poco misterioso cómo la fórmula de crecimiento permite que un objeto u organismo crezca varias veces su tamaño original, pues una pequeña gota del tubo de ensayo era capaz de multiplicar drásticamente el tamaño de una manzana, al menos hasta el doble de la altura de Sniffles. Este ingirió el brebaje, con la esperanza de crecer enormemente. Sin embargo, beberlo hizo que su estómago creciera más grande que su cuerpo y más grande de lo que podía caber en la pantalla. Hubiera sido más prudente que Sniffles vertiera la fórmula en su cuerpo, en lugar de tomarla. Se ve a Sniffles sosteniendo esta gran zanahoria verde brillante, junto a otros competidores, Mime, Nutty, Handy y Lumpy. No se sabe casi nada sobre este objeto, pues poco después de la victoria de Lumpy, Sniffles junto con el resto de los clientes del recinto ferial mueren cuando el maíz de Lumpy comienza a estallar. Sniffles usa esto cuando se encuentra en el hospital, se pone un casco en su cabeza y tiene cables conectados a un televisor para mostrar lo que está imaginando. Desafortunadamente, todo sale mal cuando Lumpy cambia los canales. Como resultado, el sueño de Sniffles se convierte en una pesadilla ya que muere y resulta herido durante varias ocasiones en el episodio.
Personalmente creo que este es el invento más genial y útil que ha creado, a la par de la máquina del tiempo. Sniffles se ve con este objeto en el campamento, cuando él y Todd le arrojaban piedras a Cuddles. Básicamente, funciona como un tirachinas normal, pero puede lanzar varias rocas y otras cosas a la vez girando una manivela. Este extraño animal es creado por Sniffles, a partir del resultado de un experimento de química. Parece estar hecho de una sustancia ácida, porque su limo puede quemar varias superficies, desde la piel hasta el hormigón. Aunque generalmente es amigable y tiene cualidades de mascota, y saca su lengua cuando se agita al igual que un perro. Un avión de papel versión metálico con una antena, que se opera a través de un control remoto, como se logra ver en la casa de Sniffles. Sus bordes son afilados y pueden cortar los ojos si vuela lo suficientemente cerca, como pasó con Toti. A pesar de ser activado y operado por un control, el avión puede volar por su cuenta a grandes distancias, sin dejar de hacer bucles y volar en círculos. Tiene pequeños propulsores que lo impulsan a través del aire a altas velocidades, y es incluso lo suficientemente fuerte como para usar una cuerda de cometa y destrozar a Nutty. El taladro es una máquina excavadora que se utiliza para estar bajo tierra. Este se usó para rescatar a Coop, que supuestamente estaba atrapado en un pozo. La máquina estaba mal construida, en parte debido a la interferencia de Pop, y también debido a un mal diseño. Por ejemplo, se construyó una pequeña cúpula de vidrio en la parte superior de la máquina, fuera del alcance del taladro, lo que provocó la destrucción de la cúpula y el estallido de la cabeza de la mole. La máquina igualmente causó la muerte de Petunia, Cuddles, Sniffles, y Lumpy. El mecanismo de perforación del taladro era inmensamente poderoso, era capaz de permanecer estacionario y girar todo el vehículo, con pasajeros. Este es otro caso en el que Sniffles ignora el sentido común, ya que no era necesario construir semejante máquina. Sniffles fabricó esto en un intento de salvar a Giggles. Puede encogerse y caber dentro de alguien, cuando el piloto gira una perilla en el panel de control. Tenía la intención de entrar en el cuerpo de Giggles, pero fue eyectado y sin saberlo fue a parar en el cuerpo de Lumpy. Tiene una varilla eléctrica que usa para vaporizar los gérmenes. La máquina se expandió a tamaño completo dentro de la cabeza de Lumpy, matándolo cuando su rostro explotó, y la varilla eléctrica atravesó la cabeza de Giggles desintegrando su cerebro. Y cuando Sniffles estaba saliendo de la máquina, accidentalmente restableció los controles con el pie, lo que hizo que se encogiera cuando estaba a la mitad, cortándolo y posteriormente muriendo. El robot hormiga se utilizó para infiltrarse en la casa de las hormigas. Estaba equipado con hojas de sierra, tenazas y taladros. Fue controlado por Sniffles con un casco de control mental. El robot destruyó el hormiguero, pero llegó a su fin cuando apuñaló un enchufe eléctrico mientras intentaba atrapar a las hormigas, apagando su control y electrocutando a Sniffles. Este dispositivo también fue visto como un intento de atrapar a las hormigas. Consta de dos cascos, uno para Sniffles y otro pequeño para el robot hormiga. Puede controlar tanto robots como organismos vivos. Después de la destrucción del robot, una de las hormigas reprograma el casco simplemente cambiando los cables, para poder controlar Sniffles. Posteriormente torturan a Sniffles dándole una de las muertes más horrendas. Y aunque no pueden controlar sus acciones, la víctima todavía es consciente de lo que está haciendo como Sniffles, el cual lloró, gimió y gritó mientras atravesaba su terrible experiencia.
Lo que es interesante es notar que Sniffles no solo había creado un sistema de control mental que funcionaba perfectamente, lo cual es increíblemente difícil de lograr debido a problemas de concentración, sino que también había creado un sistema de control mental para un organismo vivo, lo cual, en circunstancias reales, no es posible. Sniffles inventó la máquina del tiempo como un medio de retroceder, y evitar derramar un vaso de leche. Se le ocurrió la idea cuando rebobinó una película que estaba viendo muy similar a Volver al Futuro. A partir de esto, usó una lavadora y otras piezas de repuesto para construirlo. Después de su finalización, Lumpy corrió a buscar a Sniffles porque Toti resultó herido en un patio de recreo, por lo que Sniffles estrenó su máquina para evitar que Toti se lesionara. Desafortunadamente, gracias a una serie de contratiempos, Sniffles en lugar de salvarlos, causó la muerte de Toti, Cuddles, Lumpy, y Giggles varias veces. Después de rendirse y desmantelar el patio de recreo por completo, los personajes repiten los eventos del primer episodio. Con la ayuda de la máquina, también inició la rivalidad entre hormigas y osos hormigueros al comerse una hormiga frente a un oso prehistórico. Al final del episodio, es aplastado por la lavadora operada por una versión de sí mismo del pasado. Este Sniffles no tiene conocimiento de lo que ocurrió antes de su llegada y sigue a Lumpy a un nuevo ciclo de muerte. Esta es una de las varias ocasiones en las que Sniffles ignora el sentido común. Sin embargo, probablemente sea el aparato más ingenioso y útil que ha creado. Oh.